Pemirsa, puncak pelebon Ida Anak Agung Istri Mas, istri terakhir Raja Gianyar, dilangsungkan Senin 24 Juli 2023. Saat puncak pelebon, arus lalu lintas di seputaran Puri Agung Gianyar atau pusat kota Gianyar akan dialihkan mulai pukul 8 WITA hingga Lembu dan badé sampai di Setra Beng. Om Swastiastu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Salam. Kapolsek Gianyar Kompol I Gede Sudiatmaja, SH, MH, mengatakan pengalihan arus lalu lintas saat pelaksanaan pelebon di Puri Agung Gianyar meliputi kendaraan arah timur, yakni dari Klungkung dan Bangli, akan dialihkan ke Simpang Pas Dalem dari lapangan alun-alun Gianyar mengarah ke kiri. Selanjutnya, dari arah barat atau Denpasar dan Ubud, kendaraan akan dialihkan ke Simpang RS Sanjiwani dan di Simpang BPD kendaraan diarahkan ke Jalan Kesantrian. Pada Minggu sore, lembu dan bade ditempatkan di sisi barat Puri Agung Gianyar. Penempatan sarana pelebon ini mengambil setengah badan jalan di sisi sebelah barat Puri Agung Gianyar. Kami sampaikan kepada masyarakat yang masuk ke wilayah Kota Gianyar bahwa pada hari Senin, tanggal 24 Juli 2023, akan dilaksanakan pengalihan arus. Pengalihan arus dilaksanakan dari 08.00 sampai kegiatan pelebon selesai. Yang dari arah timur, dari arah Klungkung maupun Bangli, akan dialihkan di Simpang Payal ataupun di Simpang Pos Dalem dari lapangan alun-alun mengarah ke kiri. Sementara itu, Panitia Karya Anak Agung Gede Alit Asmara didampingi Anak Agung Gede Bagus Dama Arimbawa menyampaikan, rangkaian acara pelebon telah digelar mulai tanggal 17 Juli 2023 lalu. Upacara ngreka kajang 21 Juli 2023, 22 Juli nunas toyaning dan mendak kajang, 23 Juli matetangi ngaturang ayaban, dan 24 Juli puncak pelebon. Tingkatan yang diambil dalam upacara pelebon ini madianing utama karena Ida Anak Agung Istri Sri Mas berstatus istri raja agar tidak melebihi upacara raja terakhir. Ini sesuai dengan petunjuk dari Yajamana Karya. Sungkem jagi ngamargiang pelebon tanggal 24 Juli 2023. Nah, selanjutnya sampun wénten secara umum Ida masiram ring tanggal 17 Juli 2023. Nglantur ngreka kajang 21 Juli 2023. Sampun kénten munggah ring 22 Juli, kakawitan antuk ngamargiang nunas toyaning lan mendak kajang nglantur munggah ring 22 Juli 2023. Sasampun kénten ring tanggal 23 Juli, matetangi ngaturang ayaban ring Ida Déwata. Nglantur puncak acara pelebon 24 Juli 2023 diawali dengan wéntenan Komlaspas ring Ancak Saji ring Pempatan Ageng. Sasampun wéntenan Komlaspas, piranti sampun jangkep, raris lunga katulon sawatara jam setengah 1. Ida Anak Agung Istri Mas adalah istri Bupati Gianyar pertama yang juga Raja Gianyar terakhir, Anak Agung Gede Oka. Ida Anak Agung Istri Mas berpulang Kamis 13 Juli 2023 lalu dalam usia 91 tahun, yang merupakan putri dari Puri Ageng Peliatan Ubud. Anak pertamanya, Anak Agung Gede Barata, adalah mantan Bupati Gianyar. Wirnaya, Bali Post melaporkan.